ndabahaye amahoro y'Imana kandi bakunzi b'iki kiganiro ibanga ry'agakiza. Uno munsi twagira ngo twongere tuvugane kandi kwibanga riri mu gusenga. Imbere yuko rero tubandanya twongere duce bugufi dusenga Imana. Mana data wa twese byagiye mu ijuru, turagushimiye ari wewe uri Imana uri hejuru ya byose. Niwe waturemye, niwe waremye isi n'ijuru n'ibirimo byose, kandi byose urabihumekera bikabaho, ufumbatura igifusi cyawe bigakwirwa, byose bikahazwa nawe. None rero hezagira ubugingo bwacu, hezagire umuntu wese ariko aratwumviriza aho aherereye, kugira ngo nawe yarushirize kumva aya majambo amufashe. Namba ruri mu ntambara, ruri mu mibabaro, ruri mu bibazo, ruri mu bidasobanuritse, asobanukirwe ko usenga Imana ariho hari ibanga rikomeye ryo gukira. Urakoze, ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen. Umahondi nacu zoba, inayoti yari Imana nacu zoba. Umahondi nacu zoba, inayoti yari Imana nacu zoba. Ndanezerewe cyane, ndafise umunezero udasanzwe, kuko ibisi byo nigirisha. Narabaye inayoti Rama, ndahazi, kandi igihe ndahamenya zoba zari nk'itariki 5 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2012. Abariko baranyumviriza twoba twari kumwe ico gihe baca babimenya. Inayoti Rama bene data ngiye kubabwira muri kino kiganiro, harabaho ntihabayeho muri kiriya gihe ca Samuel na Dawidi gusa, ariko nuno munsi inayoti Rama irahari ku bantu bahaye umutima Imana, bakarondera Imana n'umutima wabo wose n'umwete wabo wose. Inayoti Rama ni mu buhungiro, inayoti Rama barushe bararuhuka, inayoti Rama baboshwe barabohoka, inayoti Rama ababuzi bava niyo baje batagira shinge na rugero bazigirijwe, inayoti Rama bahashitse baronka amahoro, barabamwituze, barabona Imana, barirugwa. Inayoti Rama harirugwa, hariruye Dawidi. Nagira ngo dusangire amajambo, nawe woba uri mu kibazo, uzazani ubuza amahoro, ubuze ikigutabara. Hari Imana mu ijuru itabara, hari Imana mu ijuru yemwe nabonye itabara, hari Imana mu ijuru nabonye itibagira umuntu. Naho abantu bo kwibagira, naho abantu bo guta, naho abantu bo guheba, naho abantu bo guca, naho abantu bo kwanka, naho abantu bo kugirira nabo uko bashaka, ariko atacupfa ni Imana, ukaguma ku Mana yawe. Mu ijuru hari Imana itabara. Imana yatabaye Dawidi, nawe ishobora kugutabara. Dusome hano mu gitabo ca mbere ca Samuel igice ca 19 kuri uyu murongo wa 18 haravuga ngo, nuko Dawidi niko guhunga agacika akajirama kwa Samuel, amwiganira ibyo Sawuli yamugiriye byose. Hanyuma ahagurukana na Samuel baja Inayoti bagumayo, maze babwira Sawuli baterega Dawidi ari Inayoti Rama. Nuko Sawuli atuma abantu gufata Dawidi. Bashiseyo basanga abavugishwa n'Imana bagakama, bariko baravugishwa na Samuel ahagaze ngaho nk'umukuru wabo. Maze mpwemu w'Imana aza kuri izo ntumwa za Sawuli, nazo zica ziravugishwa. Babibwiye Sawuli atuma izindi ntumwa, nazo zishitse ziravugishwa. Arongera atuma izindi ubugira gatatu, nazo nuko ziravugishwa. Araheza arisidukira ajirama, ashikira kw'iriba rinini Giseku. Arabaza ati, Samuel na Dawidi bari hehe? Umuntu aramwishura ati, bari Inayoti Rama. Aca agenda Inayoti Rama. Maze mpwemu w'Imana amuza ko nawe
agenda aravugishwa ingenda ashika Nayoti Rama nyene. Ashitseyo yikiza impuzu ziwe avugishirizwa imbere ya Samweli arambaraye hasi yambaye ubusa, yiriza umunsi akesha ijoro. Nico catumye bavuga bati mbega Sawuli nawe yari mu bavugishwa n'Imana. Mana itugirire neza cane, Mana idutabare. Aha turabona ingene Sawuli yari yaragerageje guhiga Dawidi mu buryo bunaburiya kugira ngo amugirire nabi amwice, ariko si rimwe si kabiri Mana ikamikiza Dawidi, kuko Imana yari yaratoranije Dawidi. Mana yari yarashimye Dawidi, yari yarakunze Dawidi, kuko igihe yamushima yavuze ngo nabonye umuntu afise umutima nk'uwo ngomba. Mana yari yabonye ko Dawidi afise umutima nk'uwo Imana igomba. Hanyuma rero bica biraratsa Sawuli. Aha ntimwibaze ngo Sawuli ntiyari yaramenye yuko Dawidi azoba umwami, yari yarabimenye, yarabizi. Hari usomye mu gice ca 18 ku murongo wa 16 haravuga ngo ariko Abisirayeli n'Abayuda bose bakunda Dawidi kuko yatabarana n'abamaja n'amaza. Ivyo yarabizi kuko Abisirayeli bose barakunda Dawidi, ubo bari baramubonye mw'Imana. Uyu munsi iyo umuntu agize igikundiro no kuvuga baca bamusharika, aca abandi bagira ishari kubera agize igikundiro, kubera ariko arakora neza. Ariko ntibize bikubuze gukora neza, naho abantu bogusharika. Uzukore neza, Imana izogutabara, Imana izokuzigama, Imana izokurinda. Narabibonye Imana yazigamye Dawidi, gatabara Dawidi, nawe izokutabara, Imana izokurinda. Aya majambo aranezereye cyane. Uravye ingene Dawidi Imana yagiye imutabara ikagenda imugirira neza. Ariya ku murongo wa 28 havuga ngo kandi Sawuli amenya yuko Uhoraho ari kumwe na Dawidi arabitahura. Umviriza iri jambo yemwe, ngo kandi Sawuli aramenya yuko Uhoraho ari kumwe na Dawidi kandi arabitahura. Ntiyarabiyobewe yuko Dawidi ari kumwe n'Imana. Sawuli yarabizi ijana kwijana, mugabo nticabuza kwa muhiga. Irya nyuma nagira ndababwire ko irya nyuma yamutumye kw'intumwa zimusanga muhira zigiye kumwica. Ariko umugore wiwe, umugore wa Dawidi aravuga ati va ngaho ugendera ijoro nturare ngaho, kuko ni waramukuraye ngaha ejo ntuzoba uriho uracibwa izosi. Sawuli acararungika abantu baraza, umugore acarabahenda arababwira ati Dawidi aragwaye burya ari ku musego. Barasoye baramubwira ati aragwaye ari ku musego, nawe tubuzanya ati genda muterurane n'uburiri mu munzanire. Baca barasubirayo, kumbe nawe umugore yamunyuruje, yafashe igwamana agishiraho gitanda caracorosa. Bateruranye uko nyene ni ikigigwamana corosheje, baraterurana n'uburiri baratwara bashira Sawuli yibaza ngo ararose Dawidi ngo amwice. Naho kumbe sivyo. Amaze kubona roko bitabaye, naha rero dusomye ingene yaciye Dawidi ahaguruka carahunga, acaravuga ati jewe ngaha ndarushe, reka mpungire kwa Samweli umuntu w'Imana. Tukiri ngaha nyene nagomba nibutse abariko baratwumviriza muri kino kiganiro ibanga ry'agakiza. Uno munsi harakenewe abantu bashobora guhungirwako, abakozi b'Imana na cane cane bashobora guhungirwa, abantu barushe, abantu baremerewe, abantu bagowe, abantu babuze amahoro, abantu bazigirijwe. Barakeneye ahantu bahungira ko bararondera akababura. Barakeneye abakozi b'Imana, barakeneye umukozi w'Imana bavuga bati hariya. Je vyarantangaje cyane no munsi birantangaza kumva bavuga bati ndahise kwa Samweli. Agaca agenda arashika aramwiganira ingorane afise, aramubwira ibibazo yagize, aramubwira intambara ariwe n'ingene agiye yaruha, agiye ananirwa, agiye aremegwa. Samweli acabwira Dawidi ati guma hondi ntacu uzoba. Baca barahagurukaho baja rero Nayoti Rama. Nayoti Rama haraga kama kabavugishwa n'Imana. Abo bantu nta kintu bakora, barugusenga no kuririmba, bakutura mpwemu yera. Barasenga bakarimba bakutura mpwemu yera, bakisonzesha.
bakibera imbere y'Imana. Dawidi avyumvise ati ndagiye aho ntahasigira, atuma intumwa za mbere zigiye zisanga mpwemu yera yamanutse umuriro uri kuraka ziravugishwa, atuma iza kabiri nazo nyene ziravugishwa, atuma iza gatatu nazo nyene ziravugishwa, ati ivyo bintu sindavyumva reka je nigira. Aca arigira nawe nyene bamweretse iyo baragize ngo rabashingira, wewe ngo yikijije impunzu zira emwe ngo yiriza umunsi akesha ijoro avugishwa arambaraye hasi. Gutebaho abantu bose baza baramwitegereza aravuga ati uyu ni Sawuli nawe yakaba yari muvugishwa n'Imana. Byukuri Sawuli ntiyari muvugishwa n'Imana kandi ntiyari muvugishwa n'Imana. Mugabo ubushobozi bw'Imana, ubushobozi bwa mpwemu yera, ubushobozi bw'abasenzi, ubushobozi bw'abariko barasenga bari kumwe na Dawidi, bari kumwe na Samweli, kaga kama kabavugira nibwo bwatumye bumufata nawe nyene ibintu birahinduka aca abumuvugishwa kandi atari. Imana idutabare cyane, Imana itugirire neza. Iyo dusomye ijambo ry'Imana, Paulo mucete yandikiye abitesalonike ca mbere igice ca 5 ku murongo wa 17 havuga ngo muhore musenga, musenge imisi yose ubudasiba, musenge imisi yose ubudasiba. Biradusaba gusenga imisi yose ubudasiba. Ugusenga ni kwiza, ugusenga kurakingura ijuru, ugusenga kuratabara, ugusenga kurakiza. Ibanga ryo gusenga ni gitangaza dusomye mu byakozwe n'intumwa, nagira nongere k'ibyakozwe n'intumwa. Murabe hariya mu byakozwe n'intumwa igice ca 16 kuri urya murongo wa 16 nyene niho ngira nsome. Turaza kuhabona ibanga ryo gusenga. Imana ibahezagira ibyakozwe n'intumwa 16 ku murongo wa 13 havuga ngo bukeye tugiye aho basengera duhura n'umwigeme arimwo dayimoni iragura, yaratungishije bashebuja cane kubw'iyo ndagu. Uyo aradukurikira twebwe na Paulo asemerera ataba n'abantu n'abasavyi b'Imana isumba byose, kandi bababarira inzira y'agakiza. Amara iminsi myinshi agenza atyo, ariko Paulo adundumiwe arahindukira barira dayimoni ati ndakubariye mu izina rya Yesu Kristo muvemwo. Amuvamwo muri ako kanya. Maze bashebuja babonye yuko ico baziga kwinyungu kibavuyeko, bafata Paulo na Sila barabakwega babajana mu kaguriro imbere y'abashinga ntahe, babashira abacamanza bataba abantu bahagarika imitima yabo mu gisagara cacu, kandi arabayuda batuzanira imigenzo tuzira kwemera canke kuyikora, twebwe turabaroma. Ishengero ribahagurukira kwicarimwe, abacamanza babakakagurira kw'impuzu bagera ko babakubita. Bamaze kubakubita inkoni nyinshi babashira mwibohero, babarira umurinzi kubarinda cane, nawe yabariwe atyo abashira mu nzu yo hagati, arobeza amaguru yabo mu mpatane z'ibiti. Maze nko mu gicugu hagati, maze nko mu gicugu Paulo na Sila bariko barasenga baririmbira Imana, izindi mbohe zibumva. Isi iranyiganyiga cane giturumbuka, bituma amatanguriro y'inzu yibohero anyiganyiga. Ako kanya inzugi zose ziruguruka, imiryango minyororo yabo yose iradohoka. Uwo murinzi yikangu yabonye inzugi zibohero zuguruye, asokora inkota agira yiyahure, kuko yagira ngo imbohe zacitse. Ariko Paulo asemerera n'ijwi rirenga ati ntiwigirire nabi, twese turi hano. Ahamagaza imuri yitera mu nzu, ari mu gatengo kubwoba, yikubita imbere ya Paulo na Sila. Arabasohokana arababaza ati bagenzi nkwiye gukora ikingo nkire? Baramwishura bati zera umwami Yesu urakiramwe nabo mu nzu yawe. Bamubarira ijambo ry'umwami Yesu nabo mu nzu yiwe bose. Muri ico gihe nyene cijoro arabajana abuhagira inguma z'inkoni, aca arabatizwa bo nabiwe bose, arabadugana abajaniwe, arabagaburira, anezeranwa cane nabo mu nzu yiwe bose kuko yizeye Imana. Naya majambo Mana ibahezagire. Murumva yuko ibanga ry'agakiza ari ikintu gikomeye cane, muravyumva neza. Naha Paulo nawe nta kindi ngaha bari bazize ko bakoze ikorwa ciza, ko babirukanye dayimoni iragura. Mugana abantu barababara bati binjiza amafaranga menshi y'agaciro yahora aboneka nazoboneka gute ko uyu muntu akijijwe ko uyu muntu abihevye, baca babaja ko rero babagirira nabi.
ariko bamaze kubagirira nabi mwumvise yuko babashikanye n'ahantu ho kubakubita barabatwara no kubaboha barabashira no mu mpatane z'ibiti barabashira no hantu babarinda barugara inzugi bashiraho n'abarinzi n'umurinzi abarinda kandi hari ahantu hakomeye cyane ariko aba bantu kubera bari mu Imana bari mu mpwemuyira bari mu gusenga Imana niri jambo nko mu gicugu hagati namye niyumvira ngo mu gicugu hagati Imana irakora nta mwanya n'umwe Imana itabirikira kora nkuko jetana kuri joro n'umurango n'Imana ikora joro n'umurango yemwe tuyizere dusenga Imana ubudasiba baca barasenga je nariyumviriye kubona abantu badobejwe amaguru yabo mu mpatane bakubiswe bashaye ngira bariko baravuga bati Imana tuziri Imana mbere turayihevye Imana twebwe nitwumigene twabandanya tuyivugira canke tuyikurikira mugani bobo ngo bashira ko bararirimba wewe uririmba wakubiswe wewe uririmba bakwishe bakuvunaguye wewe uririmba uri mugasho wewe uririmba bakusize mu mpatane mugano uyu munezero wagakiza uyu munezero w'ibanga ry'agakiza niwo wabateye kuririmba niwo wabateye gusenga mwijoro kandi Imana ikiramanukira kora kubwuko gusenga kwabo baca barugururirwa hanyuma rero Imana irababohora murinzi w'ibohero yikanguye asanga atazi ibyabaye agira yicumite agira ati mbohe zacitse ndagowe bazoca banyisha ko bantorokanye acaramubwira ati ntiwigirire nabi Pawulo amubwira ati ntiwigirire nabi twese turi hano araza yikubita imbere y'ibirenge byabo aravuga ati none jewe ngire gute byaranezereye cyane ariko araza yikubita imbere y'ibirenge bati none jewe ngire gute gaye bene data nabo bati niwizere nabo mu nzu yawe urakira carizera arabatahana ni muhira arabakanda inguma arababoza arabuhagira acara abagaburira arabafata neza acari akizwa nabo mu nzu yiwe baca bakurikira inzira ya Yesu naya majambo nukuri numva mu mutima wanje byarateye Dawidi araja kwa Samweli arahungira inayotirama kabisa tuhagume umuntu wese yifuze kubinayotirama ndifuza kubinayotirama jewe nubu numva mengo no binayotirama haragoye kubinayotirama hagomba abantu bama barezwe inayotirama hagomba abantu bihaje neza inayotirama hagomba abantu batagira amacakubiri inayotirama hagomba abantu batagira urwango inayotirama hagomba abantu batankana hagomba abantu bakundanye hagomba abantu bamenyanye n'Imana bama mu gusenga no kwisonzesha none uyu munsi ribanga rero ryo gusenga no kwisonzesha rifise abantu bakeya abantu benshi barabivuyemwo bari mu ndyane bari mu gutera n'inkokora bari mu nduru bari mu gwanko gubusa ivyo bikababuza kuba mu mugisha w'Imana ndabifurije abariko maratwumviriza mwese kubinayotirama turonka abakozi b'Imana nk'aba ba Samweli ndifuza kuba nka Samweli nanje hamwe abantu bovuga bati hariya inayotirama ndahungiyeyo hari umukozi w'Imana ndazi ndaza kubohoka ndaza kumererwa neza nja nibuka umukozi w'Imana Elisa hariho umuntu yamuranza aravuga ati hariya mu Bisirayeli hariya idotane hariyo umuntu avugishwa n'Imana yitwa Elisa wogenda yabibariye Namani yari umugabisha w'ingabo z'Isirayeli ati wogenda hariya mu Isirayeli hariyo umuntu avugishwa n'Imana wokiriyo mibembe yawe nukuri nagira nababwire ko abo bantu bariho mu misi heze none munsi barakenewe kugira ngo natwe ishengero turimo amashengero turimo tumererwe neza n'igihugu kimererwe neza habeho abantu batabara habeho abantu babohora uyo Elisa yarashitse mu gisagara baramubwira gisagara ngiki kimeze neza kirubatse ariko atamazi yahatera uburambo ashigisagara arakiza amazi arayavura ibintu byose biramera neza no kuvuga yari umukozi w'Imana hano hose ashitse ntawo dondagura ivyiwe ni vyinshi cyane murabizi ariko nigitangaza turakeneye abantu nk'abo muri ino minsi kugira ngo rero abantu nk'abo baboneke n'abantu bakunda gusenga n'abantu bakunda iribanga ryo kwisonzesha naya majambo rero umuntu yo kwibaza mu gusozera ati none mbega vyogenda gute umuntu yoshobora kuronka none ubwo bushobozi gute ko usanga ubushobozi bwaragiye ko usanga inkomezi zaragiye ugasanga umuntu yaradende ugasanga umuntu nyene vyarase gose ariko nagenda gusubizemwe intege muri kino kiganiro cyo kuri uyu munsi ndakwibutsira ijambo nsozerereye ko muri iki gitabo nyene ca Samweli ca mbere igice ca 21 kuri urya murongo w'indwi gushika ku murongo w'icenda niho nsozerereye havuga ngo kuri uwo munsi nyene hari umuntu umwe wo mu basavyi ba Sawuli
yari yashibijwe ngo agume imbere y'Uhoraho yitwa Dowegi w'umunyedomu yari umubwiriza w'abungere ba Sawuli. Dawidi abaza Abimeleki ati mbega nta cumu wogira hano canke inkota? Nta nkota nazanye canke ikindi kigwanishwa, kuko urubanza rw'umwami rwarugwihuta. Uwo muherezi aramwishura ati ya nkota ya Goliyati wa Mufilisitiya watsinda mu mwonga Era, ehe ngiyi iri hano izingiriwe kw'impuzu inyuma ya efodi, ni wagomba kuyijana uyijane, kuko atayindi iri hano atariyo. Dawidi aramwishura ati nta yindi rutiyo noyimpe. Naya majambo y'Imana. Inkota naje neganda kubwire ni inkota yitwa ijambo ry'Imana, ni inkota yiga, ni inkota yitwa ugusenga. Iyo iramaze inkota yo gusenga ni inkota ikomeye cyane, no bidondora umwanya wondengana, igihe condengana nohera mu gitondo nkavuga inkota yo gusenga, nkasubira nkavuga inkota yo gusenga umwanya wondengana. Ariko reka tugarukize ngaho gusenga, mukunde gusenga, dukunde gusenga. Iyi niyo nkota iramaze. Subira mu kibanza cawe wahevye gusenga, we wahevye kwisonzesha, we wahevye imyanya y'Imana, subira mu myanya yawe, subira mu bihe vyawe, kugira ngo Imana ye mwahora muvuganira hahandi nyene. Inkota ni irya nyene, inkota ni irya nyene, imwe watsindisha wa musa, ariko wigera gutsinda, ariko wigera kuba mageragezo, ariko wigera kuba mu bibazo, ariko wigera kuba mu ntambara, we wapfuye kuvyibagira gusa. Hari igihe wagira n'amagorwa mugabo urasenga Imana iragutabara, mugano waravyibagiye. Inkota ni irya nyene, ni gusenga, ni gusenga, ni gusenga. Muri vyavuze ngo we wagusenga, we amababa yawe anjana ngo akanshiza kuri data, ngo akankeza mu bingora. Ugusenga kurafise n'amababa mbere akagushikana no kuri data. Nayo amajambo yumvise mukayakira. Imana nibahezagire. Nagomba kandi nongere kandi kushikiriza ubu butumwa abinayotirama twahoranye hari inayotirama, musubire mu bwakire namwe bwe munezerwe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mugira umugisha kandi muzokomere, musubire muhagarare neza, musubire mutabara abagowe, musubire mube abahizi, mube intore mu ntambara uko mwari ubwa mbere, mubikobereze kugeza nuno munsi gushika dushitse ku mpera y'umuhamagaro wacu wo kuja mu ijuru, kuko ico twifuza ntituraheza kugishikira, kuko ntiturashika mu bwami kwa data. Tuzoba dusozere twashika mu ijuru. Naya majambo abayumvise mukayakira. Imana ibahezagire. Mana turagushimiye kandi turagukengurukiye kubwaya majambo. Nucu hezagira aya majambo yawe Mana, gira ububasha, gire n'ubushobozi umuntu wese ayakiriye, yaba umuntu ari mu mibabaro, yaba umuntu asugereje, yaba umuntu ari mu ntambara, yaba umuntu yahora asenga gaheba gusenga, yaba umuntu yaswe n'abantu, yaba umuntu yazigirijwe, yaba umuntu ari ahantu mwama ataboni yava niyaja. Iririnde umuntu wese arimwo, uri mukuremwo, mutabare nkuko watabaye Dawidi, tabare nkuko watabaye abera ba mbere, utabare nkuko watabaye Paulo na Sila, utabara abantu bawe Mana uzobukoze. Urakoze ndabigushimiye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.